Rahajeng semeng alit-alit. Punapi gatrané? Becik nggih? Selamat pagi anak-anak. Apa kabarnya? Baik-baik kan? Malih matemu sareng Bu Arin, mangkin jagi ngajahin bahasa Bali. Sadurung malajah, ngiring sareng sami alit-alité berdoa dumun, mangda prasida nyalanang peplajahan sané becik. Tur siapin sami alat-alatné, antuk pensil, buku, tur sané lianan. Mangkin Ibu jagi ngajar bahasa Bali indik angga sarira utawi anggota tubuh. Mangda alit-alité uning, napi kémanten adan angga sarira ring padéwékan. Cingakin gambar puniki. Niki wénten gambar anak alit sané kaicén adan-adan angga sarira. Paningalan, bok, alis, kuping, cunguh, bibih, gigi, baong, lima, basang, jerijin lima, jerijin batis, tur batis. Mangkin Ibu jagi bahas adan angga sarira, raos alusné, tur gunané. Angga sarira sané kaping pertama, nggih, kepala, bahasa Baliné sirah. Raos alusné prabu. Selanturné, cingakin gambarné nggih. Anggota tubuh selanjutnya rambut. Bahasa Balinya bok. Raos alusné pateh sakadi bahasa Indonesiané, rambut. Gunanyané anggén nyaga sirah mangda ten kebusan. Selanjutné, niki madan alis. Bahasa Baliné pateh alis. Raos alusné rarik utawi wimba. Gunanyané anggén nambakin peluh mangda ten ngenain paningalan. Maksudnya, untuk menjaga agar keringat tidak menjatuhi mata. Angga sarira selanturné, dados cingakin gambarné nggih alit-alit. Ini mata. Basa Baliné paningalan. Raos alusné panyingakan. Gunané anggén nyingakin. Telinga. Basa Baliné kuping. Raos alusné karna. Gunanyané anggén ningehang munyi. Alit-alité madué nika karna kalih utawi dadua. Cingakin gambarné nggih. Alit-alité uning niki gambar napi? Betul. Ini gambar hidung. Basa Baliné cunguh. Basa alusné irung. Gunanyané anggén ngadek. Selanturné cingakin gambaré nggih. Ini gambar lidah. Basa Baliné layah. Raos alusné ilat. Gunanyané anggén ngrasayang rasa manis, pait, pakeh, tur masem. Cingakin gambar puniki nggih. Niki gambar bibir atau mulut. Bahasa Indonesianya. Bahasa Balinya bibih. Raos alusné cangkem utawi lambé. Gunannyané anggén ngajeng tur ngraos. Selanjutnya gigi. Basa Baliné pateh gigi. Basa alusné untu. Gunannyané anggén makpak rikala alit-alité ngajeng. Selanturnyané niki tangan. Basa Baliné lima. Raos alusné pateh sakadi bahasa Indonesia, tangan. Gunannyané anggén ngemak-ngemak barang. Nulungin alit-alité rikala nulis, tur makarya sané lianan. Jari. Basa Baliné jeriji. Raos alusné guli utawi purnawa. Gunané anggén ngemak utawi ngembel. Alit-alité madué jeriji lelima. Mangkin Ibu jagi ngenalan adan-adan jeriji. Ibu jari, basa Baliné inan jeriji. Telunjuk, basa Baliné tujuh. Jari tengah, basa Baliné lénjong. Jari manis, basa Baliné lék. Kelingking, basa Baliné kacing. Sampun uning nggih adan kelima jeriji alit-alité? Angga sarira selanturné. Perut. Basa Baliné basang. Alusnyané waduk. Angga sarira kaping untat. Ané jagi kenalang Ibu sareng alit-alité. Kaki. Basa Baliné batis. Raos alusnyané cokor. Gunannyané anggén majujuk tur majalan. Nggih, alit-alit, sampun sauning angga sarira ring padéwékan. Sasampuné mlajahin adan-adan angga sarira, mangkin Ibu jagi ngenalang alit-alit antuk beburon sané wénten ring paumahan. Utawi beburon sané dados ubuh. Maksudnya, hewan-hewan yang biasa dipelihara di rumah. Kaping pertama, ayam. Basa Baliné siap. Munyiné kukuruyuk. Panakné madan pitik. Siap buron sané biasa mataluh. Salanturnyané kucing. Bahasa Baliné méong. Munyiné panakné madan tai. Méong demen ngejuk bikul. Wénten gendingné alit-alit. Alit-alit sampun uning nggih. Cingakin gambar selanturné. Niki gambar anjing. Basa Baliné cicing. Munyiné kongkong. Panakné adané kuluk utawi konyong. Cicingé gunané anggon nyaga umah. Biasané yéning wénten anak teka ka umahé, cicing lakar ngongkong, mangda sané madué umah uning ada tamu sané teka. Cingakin gambar selanturné. Niki madan burung. Basa Baliné kedis. Munyiné cuit, cuit. Panakné madan kedis. Kedis bisa makeber, mapan ia ngelah kampid. Gambar selanturnyané sapi. Basa Baliné sampi. Munyiné mbék. Panakné madan godél. Sampi mamané padang utawi dondonan. Gambar selanturnyané kambing. Basa Baliné pateh kambing. Munyinnyané mbék. Panakné madan wiwi. Kambing mamané padang utawi dondonan. Pateh sakadi sampi. Buron selanturnyané babi. Basa Baliné céléng. Munyiné wik, wik. Panakné madan kucit. Céléng ngamah banyu, wot, utawi dagdag. Buron sané kaping untat, bébék. Basa Baliné bébék. Munyiné wak, wak. Panakné madan memeri. Bébéké bisa mataluh. Bébék bisa masih ngelangi. Bébéké demen maplalian di endut-enduté. Sangkalanga, sai nak li ngubuh bébék di cariké. Asapunika pelajahan bahasa Bali dinané mangkin, indik adan angga sarira tur kagunaanné, tur indik buron sané biasa kaubuh ring pakubon. Alit-alité mangkin ngaryanang tugas sané kaicén olih Bu Guru nggih. Suksema. Terima kasih.